Схәыҷра Кәтол исхызгеит. Кәтолгьы ашкол сҭалеит. 7 шықәса анысхыҵуаз ауп ашкол ахь аныҟәара саналага. Ашкол еиҳабыс дҳаман, ашкол аиҳабы Тапаӷәа Пантик Баграт-иԥа, зегь зааӡахьаз, зегь ҳзааӡаз. Актәи акласс инаркны аԥшьбатәиинӡа учительс исымаз Гәлиа Баџьга-иԥҳа Қорсиа. Аԥшьбатәи акласс инаркны 10-тәи аҟынӡа Евдокиа Николаи-иԥҳа Гәагәуа, Гәагәуа-ԥҳа. Схәыҷра ашкол аҿы зегьы аҵара шырҵоз, саргьы аҵара сҵон. Ҳара ҭаацәала ҳабацәагь, саб иаҳәшьцәагьы, сабгьы цәгьала ашәагьы рҳәон, саб цәгьала ибзиан дкәашон, дагьчыбаа ҟазан. Сан, саб иаҳәшьцәа зегьы агитара дырҳәон. Абри бжь-струнак змаз агитара акәын идырҳәоз. Убри агәыбылра акәхап ашкол санҭала, актәи акласс инаркны, ала Кәтол есымша акәашара, ашәаҳәара есымша иҟан. Ашкол аҿы акәашара салагеит, актәи акласс, сашьагьы саргьы, Надаргьы саргьы. Аԥхьатәи рҵаҩыс, ахԥатәи акласс аҟынӡа исымаз Мирцхәлаа Шоҭа. Очамчырантәи даауан, аԥхьатәи агәыбылра сзыркыз иоуп. Аҩбатәи сара пату зқәысҵо Малиа Акаки. Уигь ԥшьышықәса аҵара ҳаирҵон. Кәтол ақыҭаны. Акаки ишьҭахьы Фазылбеи Ҟәыруа ансамбль аҿы, абри ҳансамбль ашәаҳәареи акәашараҿы балетмеистер хадас даан. Усҟан ус аан, арҭ апедагогцәа абзиақәа ақыҭараҿы аус руан, Кәтол жәытәнатә аахыс ашколгьы ӷәӷәан, ашәаҳәарагьы ӷәӷәан, акәашара ӷәӷәан. Анцәа лахьынҵас исиҭеит абарҭ ҩызцәа ҟаза дуӡӡақәа рҿы сшыхәыҷыз агәыбылра ахьыскыз. Ашкол 1973 шықәса салгеит. Усҟан институт аан, подготовительный ҳәа ззырҳәо сҭалеит, аԥсуа-немец факультет. Убра аинститут аҿы аҵара шысҵоз, аҷкәынцәа исарҳәеит, ансамбль ашәаҳәареи акәашареи азын акәашара хәыҷык здыруа ирыдыркыларц ҳәа ансамбль аҿы ианырҳәа, срыцны сааит. Ансамбль аҿы усҟан абаза ахьҳамаз, улица Пушкина 7, убра акәын иахьҳамаз. 35 уаак аҷкәынцәа ахьааз, нас ирыхәаԥшуан рҟазара, рыкәашара, Арвелод Ҭарба далырхит. Убра стәаны сахьрыхәаԥшуаз, ашкол аҿы сахьыкәашоз идыруан Фазылбеи Ҟәыруа. Уара, сыҷкәын, иҳәеит, уара Кәтол сасцәа ашкол аҿы умкәашаӡози, иҳәан. Ааи, сымкәашози, сҳәеит. Нас уааи, движениеқәак ҳарба, нас усҟан аԥсуаҵас, ашьацәхарԥра, абни издыруаз ахәыҷы ааҳҵеит. Ҩыџьа заҵәык ҳаанрыжьит, аҷкәын Арвелод Ҭарбеи иареи сареи. Абас ансамбль аҿы иахьа дыркны ансамбль уалоуп, уаауазар рҳәан. Нас адырҩаҽны саԥшымҽышаны аныҟаз сцеит ақыҭараҿ. Сангьы сабгьы ус расҳәеит, абас, абас, Гәынба ихор ҳәа ззырҳәоз аҿы срыдыркылеит, акәашара иауама сҳәан. Сан, нас аҵара сҵар лҭахын, аха саб ус иҳәеит, иара ахәыҷы игәаԥханы ансамбль дуӡӡаҿ дрыдыркылазар, уахьгьы, уахьгьы дахьцоит рҳәан, абас ансамбль аҿы сааишьа ҟалеит. Еилашәыгӡон. Ҵареи? Сахьӡаӡомызт азыҳәан институт аансыжьит. Ашәаҳәареи акәашарахь ансамбль ахь шықәсыбжак ала Апрограмма зегь ҳҵахьан, уахгьы-ҽынгьы ҳмыцәаӡакәа, абас ансамбль ишсаашьа ҟалеит. Ансамбль аҿы 1974 шықәсазын сҭалеит культпросветучилище ҳәа ирҳәо аҵараурҭатә ҟазаратә жәылаҿы. Уа аҵара сҵон, хымш, ҩымш арахь ансамбль аҿы сныҟәон, хымшы аҵарахьы сныҟәон. Аучилишьче саналга ашьҭахьы, Уасил Миха-иԥа Царгәыш сааидгылан, абас, абас, сҵара иацысҵар сҭахуп, Москваҟа сҭаларц сҭахуп ҳәа аниасҳәа, уца, сыҷкәын, акәашацәагь ҳҭахуп, уца, узҭалозар, уца, иҳәан сишьҭит. Москва аҵара егьсҵон, ансамбльқәа агастроли анцоз, Уасил Миха-иԥа Москва дасны срымхны ансамбль сацны сцон. Усҟан министр культуры аҳәынҭқарра дуӡӡа СССР ҳәа иҟаз аҿы Демичев ҳәа дыҟан, Уасил Миха-иԥеи еиҩызцәан, «Русская зима» ҳәа. Убра афестиваль аҿы ансамбль ҳанықәгыла, хымз рышьҭахьы Москва асны ирҳәеит, Польша, Восточный Берлин ааԥхьара шәымоуп ҳәа. Убри афестиваль ашьҭахьоуп ҳансамбль ахьӡ-аԥша анарҭа, убри инаркны аҵарагьы сҵон Москва, агастроли Западный Берлин оума ианцоз, Аргентина ианцоз, Франциа ианцоз, Кампучиа ианцоз, Италиа ианцоз, Сириа ианцоз, абарҭ аҳәынҭқарраҿы нас уахьгьы аҵарагьы сҵон, арахьгьы ансамбль Аԥсны аҟазараҿы даҭахуп ҳәа, абас аинститут 1992 шықәсазы салгеит. Салган сааит. Ара аԥхьа сшалагаз ансамбль аҿы санаа, абра ансамбль аҿы сааит. Убри инаркны иахьа уажәраанӡа абри ансамбль дуӡӡа садҳәалоуп. Аибашьра ианалага, иабашәаҳаи раԥхьаӡа, иабашәнареи аибашьра амшқәа? 14 рзоуп аибашьра ианалага, амза 3 рзын ансамбль ааԥхьара ҳаман Грециа. Грециа, нас агвардиа салан азыҳәан, сымцар ҟалаӡомызт, ансамбль ҳацны Грециаҟа ҳцеит. Убра хәыҷык ишәасҳәар сҭахуп, амза 4 рзы Баҭым ҳлеит, 4, 5, 6, нанҳәамза азыҳәан. Нанҳәамзаны, 8, 9, 10, амза 11-нӡа ҳармышьҭӡеит. Ара хҭысқәа шыҟалоз рдыруазар акәхарын, мчыбжьык ҳаанкыланы ҳрыман. Нас аиҳабы дасит Қарҭҟа, усҟан Анқәаб Золотински-иԥа Қарҭ дыҟан, ҳрышьҭӡом. Абра ҳаанкыланы ҳрымоуп, ателефон Абашиӡе иҿы дасны, амза 13 рыҽны ашьжьымҭаноуп ҳаноурышьҭ. Амза 14 рыҽны Грециа ҳнеит. Грециа актәи аконцерт 14 рзын аконцерт ҳаналагаз, ҳара иҳаздырӡомызт, Аԥсны аибашьра иалагеит. Амза 19 рзоуп ианҳаҳа, ҳаздырӡомызт. Аконцерт, Салоники аконцерт, атеатр зегь ҭәны иҟан, аконцерт ҳалагарц 15 минуҭ раҟара шагыз, Томас Кәакәасқьыр, Царгәыш Уасил Миха-иԥа, Нурбеи Џьынџьал, абарҭ аҷкәынцәа нас ишеидгылаз, Қарҭ инхоз осетинкан. Шәарҭ аԥсуа ансамбль аума лҳәан, ааи, аԥсуа ансамбль ауп. Аконцерт ас иҟашәҵо закәи, Аԥсны аибашьра иалагеит, Аҟәа ргахьеит лҳәан, абас ҿаалҭит. Уи 19 нанҳәа азоуп. Нанҳәа 19 рзын. Уанӡа ишәаҳаӡеит. Ҳаздырӡомызт, иара ҳазгаз аимпресарио даҟамыз, нас аконцерт иара идыруазаан, аха агьежьра ҳақәшәар ҳәа дшәаны, нас, рымҳәо, уал иқәшәар ҳазгаз ада имҳәаӡеит, абни аӡӷаб осетинка ианҳалҳәа, Уасил Миха-иԥа зегь ансамбль зегь аазиган, иҟаз, ианыз, абас, абас Аԥсны аибашьра иалагеит ҳәа аколлектив иалеиҳәеит. Излаҟауҵои аконцерт? Ҳаҳәшьцәа алаԥсуа икаҳауа иалагеит. Ахацәа ҳаумышьҭыр ҟалаӡом рҳәеит. Уск, Грыцинтәи уаауа иҟаӡамызт. Концертк абыржәы уаха иҟаҳҵап иҳәеит. Нас ҳзасуазар Москва ҳасны зегьы еилаҳкаап. Аконцерт сааҭк иааныркылеит. Аиҳабы ус иҳәеит, аконцерт ҟаҳҵозаргьы, ҿымҭӡакәа, минута молчания ҟамҵаӡакәа ҳалагьежьны ҳцоит ҳәа. Ҳаизгаз аиҳабы, Грециа аиҳабы, ирылеиҳәеит, Аԥсны ишаалаз, минута молчания ҟаҵаны, асценаҿы ҳаҳәшьцәа, ҳашьцәа ччон, рҽеилыхра инеины рҽеиларҳәаанӡа иалаԥсны икаҳауан, иҟәуҵәуан, абас убри ауха аконцерт ҳхаагеит. Ҳанааи агостиницаҿы Москва иасит, Москва Судаков акапеллаҿы абра аус зуаз, Судаков иҿы ҳаиҳабацәа нас, абас, абас ауп иҟалаз, аибашьра иалагеит, Қәаранӡиа Андреи шәа шәансамбль иалаз директор ишәымазгьы, убри аҽны амза 16 рзы днаршьит ҳәа. Москвантәи Владислав Григори-иԥа иахь иасит, уа Москва иааз. Ус иҳәеит, шәызлаауа шәымамзар, ԥшьба-хәба концерт шәзыҟаҵозар иҟаҵаны, шәакәшан Румыниа, Болгариала шәакәшан шәаа ҳәа. Есыуаха Грециа ателевидение неины иҭырхуан, абра иҟаз асобытиақәа ҳәаны, минута молчания ҟаҵаны, ҳазлаауаз ахә ҟаҵаны, ҳакәшан Румыниа, Болгариа, Украина ҳанааи, Украина ҳааныркылеит, шәарҭ аԥсуаа шәабаца ҳәа, уа цәгьала ҳрымҵын, Шәача ҳааит. Шәача ҳамаҭәақәа зегьы афилармониаҿы иаанҳажьит, Гагра дара иргахьан, арахь аҳәаа ҳзахысӡомызт. Апорт аҿы ҳцан, хәҩык аҷкәынцәа, Анзор Џьынџьал, сара, Вова Кәакәасқьыр, Гарик Сенгулиа, Кына Бжьаниа, абарҭ аҷкәынцәа иҟаз зегьы акатер аҿы 200-200 долларов рыҭаны, уахынла Пицунда ҳааит. Пицунда ара ҳаҳҭәаан. Пицунда ҳанааи, иаразнак устәи Гәдоуҭа сааит. Автоматгьы аасхәеит, апатронақәагьы аасхәеит, амаҭәақәагьы аасхәеит. Иҳама хә-концертк иҟаҳҵаз зқьы-зқьы долларов ҳауеит, акапек нымхӡакәа абџьар зегьы ааҳхәеит. Иаразнак адырҩаҽны, адырхаҽны сабџьар сыманы Мамзышьха агруппаҿы убра Гагра аагара салахәын, убра аԥхьаӡа хәыҷык сархәит. Гагра ашьҭахьы хымш рыла авертолиот аҷкәынцәа ҳаицны Восточный фронт арахь Кәтолҟа саауеит. Кәтол агруппа Катран аҿы сыҟан, март мзазын ахәра ӷәӷәа сауеит, март мзазын Гәдоуҭаҟа сыргеит, уа сышьҭан. Ари аҩбатәи ахәроуп. Ари аҩбатәи ахәра. Олег Хагба ҳәа ҳаҿ ансамбль аҿы дыҟан, убри дырхәит, убригьы сара далызгеит. Абри Алик Чамагәуа иашьа дыршьит, убригьы иашьа иалгараҿы аказаки Хагба Олеги саргьы иалганы, Гәдоуҭа почти ацентр аҟынӡа ҳаннеи, арҭ нас аасымгар ҟалаӡомызт, убри ала сгьежьит. Восточный фронт Акомандирс иҳамаз Чагәаан, Џыџ ҳәа иаҳҳәоит, ихьӡу Џыџ ҳәоуп, зегьы ицәырдыруа Аԥсны зегьы. Егьыс усҟан са саннеиз акомандирс иҟан Аслан Занҭариа, Заза Занҭариа аԥхьаӡа урҭ акомандирцәа анаҟа, нас урҭ аныршьроуп егьырҭ акомандирцәа ианаарҵа, ахы инаркны аҵыхәаны, Лабра аныргоз, Лабра салахәын, Ҭумышь иргарц аныҟаз, Ҭумышь салахәын, Ануа Архәа, ҳаштаб уакәын, Ануа Архәа знык иҳамырххьан, дара ирцәаҳгахьан, ҩынтә-хынтә иалахәын, сырхәаанӡа, санырхәа, март азын Гәдоуҭа сыргеит, Гәдоуҭа сшааз, Вова Кәарҷиа абольница сахьааз днеин, уара, Леончик, иҳәеит, абас, абас, Владислав Григор-иԥа, аиҳабацәа дшәааи ҳәа рҳәан, Уасил Миха-иԥа макьана дмааӡац, аха ҩыџьагьы даҟаӡам, аибашьцәа рҭыԥ, дара аиҳабацәа рҟынтәи Владислав Григор-иԥа иҿы узнеиуам иҳәан, сышԥамнеиуа сҳәан, Владислав Григор-иԥа иҿы снеит, даасыдгылан ус иҳәеит, агруппа Шьараҭын иалоу зегьы, акомандирцәа рыда, ансамбль иалоу ашәаҳәацәагьы, акәашацәагьы, Восточный фронт аума, зегьы аума, абарҭ зегьы еизаҳгароуп. Атеатр аагьы аизгара саҿуп. Мчыбжьык, жәамш рыла иауазар, ажәытәтәи апрограмма ҟаҵаны, Ҭырқәтәыла анахь арахь иҟаҵаны, цхыраара азыҳәан абас иузыҟаҵоми, иҟасҵоит сҳәан, акомандирцәа рыла зегьы еизызгеит, снапы аҵазҩит, са снапы аҵазҩит, убри афронт аҟынтә ираагара азыҳәан, Министерство обороны аҿгьы ишьҭоуп аҷкәынцәа, аха нас иаҳа ицәгьахо ианалага, ари мартгьы ашьҭахь, нас ҳагруппа арахь ҳцеит, аибашьра нҵәаанӡа ҳаԥсадгьыл азы. Ус еиҿкааны егьины шәцартә иҟамлаӡеит. Еиҿкааны, иҟаҵаны ҳалгахьан, аха нас аԥсҭазаара ус иҟоуп, арҭ ансамбль анахь ицо, ари арахь ицо, арас ари март азын ани наступление ианамуагьы ус иааныркылеит, аҷкәынцәа дасу дара ргруппахь, Вова Кәаскьыр игруппа, егьырҭ ргруппақәа зегь шаны, еиҭа вертолиот слақәтәан, Ақәтәылаҟа сааит. Аиааира шәабаԥыла? Аиааира абра Аҟәа ҳаԥылеит, Аҟәа ҳанаԥыла, ара усҟан министр культуры Ҷанба иакәын иҟаз, рызегь дрыԥхьаны, абра Аҟәа иҟаз абри ансамбль иалақәа џьаргьы ишәцаӡом, абра аминистерство шәаҭоуп рҳәан, аха ҳара ԥшьҩык-хәҩык иаҳмоуӡакәа, аграница аҟынӡа ҳаҩызцәа ҳрыццеит. Ингәыраҿ. Убра аиааира ҳбеит, ҳаҷкәынцәа, ҳҩызцәа рыԥсы ҭынчхааит зегьы, иаҳцәыԥсыз Гәыслик иоума. Абри аибашьра анцоз, нас аибашьра зегь шәахысит, ишәхыжәгеит, шәышкәашаҩыз рдыруан, шәҩызцәа ишәыдтәалаз, абџьар зкыз. Хәыҷык геимцарак анаалалак, шәхы иашәырхәозма, шәыкәашара ҟалалозма уи аҩыза аамҭақәагьы, агәышьҭыхгаз? Ануаа рхәаҿы Чагәаа ҷкәын агитара бзианы ирҳәон, аҷкәынцәа, Андрушька ҳәа Кьыркьанаӡе даан, 65 шықәса ихыҵуан, уи дрыцеибашьуан. Аҷкәынцәа акы иҳәа, адаулгьы ҳаман, амурзакангьы ҳаман, иарҳәаны, акы иҳәа ҳабжьы раҳаны, раҳандаз ҳәа иҭабаҩаҿ ҳахьтәаз, ашәа ҳҳәеит. Адырҩаҽны ашьжьымҭаны арҭ ҳақәызхынҭи арсызын, акы иҳәа абрахь зара чамгәыр хәыҷык агот, гыршәала шәак аацәырыргеит, 5 минуҭкгьы имцаӡеит, ҳаҷкәынцәа Гурам инукагьы миномиотцәак ҳаман, иаразнак иаадырҭынчит. Уигьы ус ауеит, аҟазарагьы ус ауеит. Аҟазарагьы ус ауеит, зехьынџьара улахь еиқәызар ҟалаӡом, аибашьра аҟынгьы уҵәыуо уалагар, уҟыжуа уалагар ҟалаӡом, аибашьраан уӷәӷәазароуп. Аибашьраан уӷәӷәазароуп. Са санырхә саб иаҳәшьа ус лҳәеит, аба, Леончик дыхәны дааргеит, дыԥсыма лҳәан, мап, дымԥсӡеит, дырхәит, ихы баиқәшәеи лҳәан. Ишьапы иақәшәеит, инапы иақәшәеит, ишԥаҟаҳҵо? Дангылалак имагәа кылҵәазар, ишьапы аӡы ҭалоит, ахьҭа ирылалар ҟамло, ушьҭа дышԥаҳашьҭа лҳәан, усҟан алафқәагь ус инцәырҵуа. Уи лафын, аха иара аԥсҭазаараан иагьыҟаҵәҟьан. Шьапгьы хтызаргьы, ихтызаргьы ҳаԥсадгьыл азыҳәан иҳалшоз асамолиот ҳҭалеит. Асамолиот ҳахьҭалаз, ҳарҳәеит, Лолита Торрес ҳәа Аргентина ашәа зҳәоз аԥҳәызба даан. Москвантәи Аргентина дҳаццон. Ларгьы Аргентина днымхоз, дҳаццон. Аду аиҳабы ус иҳәеит, уа аекватор уанахысуа, арыӷьарахь илашьцоуп, арымарахь илашоуп, аекватор уанахысуа. Аа, сыҷкәынцәа, шәак аацәырыжәгаруеи, адунеи агәҭа еихәшаны аекватор ҳахысуеит ҳәа аиҳабы ианааиҳәа, Едик Нанба ахәрашәа цәыригеит. Нас Шьышь-нанагьы ахәрашәа, Шьышь-нанагьы иҳәеит, ахәрашәагьы рҳәеит. Убысҟаноуп данаҳдыр Лолита Торрес, адунеи зегьы ирдыруа ашәаҳәаҩы, аиҳабы дабаҟоу ҳәа данҵаа дыҟоуп, анота исзанышәҵа лҳәан, анота анҵаны илырҭеит, 15 мш рыҽны аконцерт аҿы априглашение ҳалҭеит, амни анота ианҵаны иҟаз Шьышь-нан иашәа лҳәеит. Ари Аԥсны аисториаҿы иаанхоуп. Ахәрашәа лҳәеит. Ахәрашәа. Шәаргьы шәалахәын уи. Аа. Аибашьра анеилга ашьҭахь, шәара шәхынҳәит, нас, ақалақь ахь, аҳҭнықалақь ахь шәхынҳәит. Аибашьра шәнапы злашәыркыз. Анеилга ашьҭахь амза 3 рзы аказын, нас, амза 29 рзы иааҳгеит, амза аказын ирҳәахьан афилармониаҿ аҟаза знапы алаку Уасил Миха-иԥа афилармониаҿы аус иуан, убра зегь ҳаизеит. Ҳапрезидент Владислав Григори-иԥа ииҳәаз ала, иаарласны хымз рыла апрограмма ҟаҵатәуп ҳәа. Иаҳцәыԥсыз рыԥсы ҭынчхааит, иԥсит, иаанхаз, вот, Вова Кәакәасқьыр инапы хәны дыҟан. Вова Нугзар, уигьы дыхәны даан, аҷкәынцәа иаан, аха хьаас имкӡакәа, аҷкәынцәа зегьы еизганы, усҟан аибашьра ашьҭахь филармониагь ҳахьчон. Филармониагь ԥыржәар ҳәа ҳшәаны, уахгьы-ҽынгьы аҩны ҳамцаӡакәа афилармониаҿ усҟангьы аума ыҟамыз. Усҟан аԥсҭазаара ус иҟан. Ԥара ыҟамызт, шьара ыҟамызт, аха зыԥсадгьыл пату ақәҵаны бзиа избоз аҷкәынцәа рылоуп иахьа афилармониагь заанхаз, иахьа уажәраанӡагь ҳансамбль еиқәханы изыҟоу. Ансамбль ҿыцны еиҿаҳкааит. Аибашьра ашьҭахь абыржәы ԥшьынтәуп ансамбль еиҿаҳкаауеижьҭеи. Хәыҷык убри аҭоурых сиҭашәҳәа, шәара ара акыр ҵуеит, репетиторс аус шәуеижьҭеи. Нас Уасил Миха-иԥа даҟәыҵит. Уасил Миха-иԥа данаҟәыҵ ашьҭахь Шамба Иван, Шамба Иван, Ваниа Шамба дарҭеит. Нас иаҟәыҵыз рацәахеит. Усгьы аамҭа, нас, шәоуа жәдыруеит. Аха сара џьаргьы ансамбльк смыжьӡеит. Шамба Ваниа слаидгылан, Оҭар Хәынцариа абра дылҳадгыланы, сааҭктәи апрограмма ҟаҳҵеит, аформақәа ӡахны ҳаҿырҳәаз, нас еиҭах Уасил Миха-иԥа даауеит рҳәан, еиҭа Уасил Миха-иԥа дааргеит, саргьы Уасил-иԥа Багаԥшь ихаан. Иван Сафар-иԥа даҟәыҵит. Уи иалаз гьежьны ицеит, еиҭа ҿыц Уасил Миха-иԥа данаа, еиҭа ҿыц ансамбльны аҟаҵара ҳақәшәеит, иҟаҳҵеит. Шәара шәызҿыц шәаҿуп. Сара сызҿыц саҿуп. Уасил Миха-иԥа иԥсы ҭынчхааит, даныԥсы ашьҭахьы аҷкәын бзиа дахагылоуп иахьа, Ҭаниа Валери, аколлектив аҿар бзиа ҳамоуп. Ҳақәгәыӷуеит академиатә ансамбль аҟынӡа, убранӡа инаицап, инаҳцап ҳәа зегь ҳаидгыланы, хәыҷи-дуи, Анцәа иишаз аҿар бзиа ҳамоуп, аманшәалара Анцәа ириҭа. Аҳәынҭқарратә ансамбль аибашьра ашьҭахьтәи ҳахәаԥшуазар ашықәсқәа, изҽызыԥсахқәаз рацәахеит, нас, репетиторс роума, нас, аиҳабырахьоума, ицо-иаауа рацәахеит, артистцәа роума, аҽазыҟаиҵацәа роума, аха шәара џьаргьы шәымцаӡеит. Избан, убарҭ ирымаз апроблемақәа шәара ишәымаӡамызти? Шәзымцеи? Изаауи иахьа уажәраанӡагьы аус? Ирацәаны иашоуп, нас, уи аӡәы дцазар итәы, сара уи аҳәара салагаӡом, аха Сара сҵарадагьы, сыхшыҩ иахьыздыруа сара даҽакала ахәыцрагь сыздырам, аха егьа ицәгьазаргьы, иахьа угәааны жәак еимызымкәа аӡә дыҟаӡам, ааи, илкажьны сцеит, нас хымз рышьҭахь еиҭа саажәга ҳәа. Сара исылшо ансамбль аҿы саҿуп. Иахьсылшо лдыруеит, сара фольклориступ. Аҵарагьы сзалгаз убри ауп. Ауаҩы исҳәар сҭахым, хырҽхәароуп ҳәагьы исҳәаӡом, аха сара аус бзианы изуа данызбалак, сара исылшо ала сивагылоуп. Даргьы убыс ауп, аха сара сызцараны сызцоз бзиа избо аус аҿы абыржә сынтәа 50, 73 шықәсазы смааи, сынтәа 50 шықәса ҵит, абри аҳәынҭқарратә ансамбль аҿы абра сыҟоуижьҭеи. Инашәыгӡозеи ансамбль аҿы солоқәа роума, масса аҟныма шәабаҟаз? Еиҳарак ажәлар шәызлыргәалашәо? Сара ауапа акәашараҿы убра асоло ҟасҵон. Аԥсуа кәашара ауапа акәашара. Нарҭаа аномер аҿы, аҳәа уҳәалаҟраҿы, убрагьы акык-ҩбак асолоқәа ҟасҵон. Абри Буркьагьы акинжал кәашара ҳәа ахьыҟам, аҳәақәа ахьыҵарҵо, уаагьы асолоқәа сыман. Аха ажәлар иаҳа абри Буркьагьы уқәҿиеит рҳәеит, аха абри акәашара ачу-ачу ҳәа ауп, аҽыбӷаҟазацәа рыкәашараҿы. Убра ибзиан ухы аауарԥшит ҳәа убыс. Сара героикатә аҟынгьы, алирика аҟынгьы исықәҿиеит ҳәа сгәы иаанагон. Сара иахьа уажәраанӡа убри аԥсуа хаҵа иҳәар иауоу иамуа сыздырам, иахьа ансамбль камыжьӡакәа, абыржә иахьа абра сзыҟоу, сеилылкаауеит сыԥшәма. Ларгьы ашкол аҿы дкәашон, уи атәгьы лдыруеит, аҵарагьы далгахьеит. Убри азыҳәан ажәак лымҳәаӡакәа дсывагылеит, Мқаиа-ԥҳа, аӡӷаб хәыҷы, актәи акласс данцаз инаркны, абри азал аҿы, астудиаҿ са сҿы дкәашон. Ажәбатәи акласс инаркны, 11-тәи акласс далгаанӡа абра ҳансамбль аҿы дыҟан. Аҵара ашкол даналга, лара ус ишьҭылхит абри амедицина аганахь, ауниверситет медицинский, Маикоп дҭоуп. Аха акәашарагьы калмыжьӡеит, Маикоп уа ахәыҷтәы ансамбль ыҟоуп, Майкопчанка ҳәа, еиҳабыс иамоу, заслуженный артист России, народный артист Адыгеи, заслуженный артист Абхазии, Кулов Амирби Цоев, убри Кулов иареи сареи Москва ҳаицалгеит, убри азыҳәан ахәыҷы анилҟазара, лбазар акәхап, уахь амедицинагьы цон, ахәылбыҽха мастер-класс рымҳәо, абри аԥсуа кәашарагьы убра Идлырҵома? Идлырҵоуп. Уажә ааигәа интернетла иҟан мастер-класс Италиантәи, Франциантәи, нас урҭ аҿы, убра Маикоп дахьааз абри аԥсуа ҟазара ахьалаз хәыҷыкгьы далахәын даара ԥсуаҵас, насгьы иара игәыбылра ашьа ами, илынаҵазар акәхап, иаҭахызар францыз бызшәала имҩаԥылгоит, иаҭахызар ԥсышәала имҩаԥылгоит, уахьгьы дазҟазоуп, арахьгьы дазҟазоуп. Ҳара, сара сыԥсҭазаараҿы, ҳҭаацәараҿы ҩбаны иаҳшеит. Саҳәшьа еиҳабы амедицина далгахьеит. Сашьа еиҵбы 5 минуҭк еиҵбу Надар, уи Ленинград медицинский институт далгеит. Сашьа-иԥа военная академиа Ленинград далгеит. Сыплемянникгьы военная академиа далгеит. Нора саҳәшьа дыжәдыруеит, Џьынџьал-ԥҳа акапелла деиҳабуп, акапеллаҿы аус руеит. Сара ансамбль аҿы аус зуеит, иаҳшеит. Аҟазареи амедицинеи. Аҟазареи амедицинеи ҳшеит. Аҳәынҭқарратә ансамбль аиԥшымзаара, аибашьра ҟалаанӡа, аибашьра ашьҭахьтәи, иахьатәи, иҟоума иканаршәаз, шәа шәызхьаауа, иҵегьы ихынҳәызар бзиан ҳәа шәызхәыцуа, иаҳҳәап, нас, асхемоума, программоума, движениоума, иҟоума, иаҭахӡамызт, убри ҳҭахӡамызт, иахьа иҟаҳҵо бзиоуп ҳәа иахьышәҳәақәо, нас, иҟоума, шәызхьынҳало амоментқәа? Ансамбль са санааз инаркны иҟан, аха убыс сгәы иаанагоит, убысҟан ани аҳәынҭқарра ду аныҟаз, убысҟан абри иаҳа апатриотизм рылазшәа. Акәашацәа. Акәашацәа роума, ашәаҳәацәа роума, уажәгьы аҿар бзиа ҳамоуп. Насгьы ари ансамбль атәы цәгьоуп, ара шықәсык аус уны икажьны уцо еилнаршәшәо. Ансамбль ашәаҳәареи акәашареи иааӡоит аҿар. Акы ԥсышәала ацәажәара, ҩба хымҩаԥгашьа, хԥа гастроль џьара уцома уаауама, уаиқәгәышьаӡам, аи, аԥсуа ҭыԥҳа, ари ансамбль ашәаҳәареи акәашареи захьӡу ари ажәлар ансамбль ауп. Апату еиқәҵареи ухымҩаԥгашьеи. Нас ара 4 сааҭ, 5 сааҭк арепетициа изылымшо ауп. Изылымшо нас икаижьыр акәхоит. Иаҟәыҵны ицаз рацәоуп. Уаҳа назҭахым аҷкәын бзиацәа Аԥсны иҟоуп. Аха срыкәыхшоуп аиҳабыра, апрезидентгьы, апремиергьы, аминистерствагьы азал дуӡӡа ҳзыргылеит. Ари аҩыза азал Урыстәыла иҟамзар ҟалап, аха акы заҵәыкы, иахьа уажәраанӡа аҿар иҟоуп абри ҳансамбль аҿы, абарҭ зегь патриотцәоуп ҳәа избо, аха 13 000 мааҭ иоуеит ахәыҷы, хыҩаак, ԥшьҩаак ахәыҷқәа имоуп. Иахьа дагхан алашарақәа ртәы иҟоу жәбоит, иахьа ахәыҷы дысзаамгаӡа, бзымааи ҳәа сҳәар, иаҟәыҵуеит. Амаамзар азыҳәаноуп ашоу-группахь изцо, ишахәҭоу аколлектив аԥара роуа иҟазҭгьы, шықәсыкгьы аҭахӡамызт академиатә ансамбль, академический ансамбль ҟауҵартә, убри аҩыза Аԥсны аҿар бзиа ҳамоуп. Рыгәшәымшә ҳәаны, иԥшӡа ҟәаҟәарада, изакәызеи аӡӷабцәа иҳамоу, изакәызеи аҷкәынцәа иҳамоу? Метра, 2 метрак иҟоу аҷкәынцәа, аӡӷабцәа рнапы, ршьапы, рхымҩаԥгашьа, зегь рыла, аха акы заҵәык, иара аиҳаб иоума, сара соума, егьырҭ роума, хьаас иҳамоу, уи аконцертқәа уажәы иҟаҳҵоит, Урыстәыла ҳцаны ҳауп, Южный Осетиа ҳцаны ҳауп, Москва ҳцараны ҳауп, ааԥхьарақәа рацәаны иҳамоуп, аха шәарҭас иҳамоу, иахәҭоу руалафахәы анырмоу, иаҳцәеимпыр ҳәа сшәоит, сара сганахьала убри ауп. Имеимпуа анцәа иҟаиҵаат, акгьы ҳҭахӡам, ҳныҟәоит рҳәаргьы ауеит, аха уажәтәи аамҭа цәгьахеит. Хҩык-ԥшьҩык змоу ахәыҷқәа 15 000 мааҭ ршәоуп. Ауаҭах иҩноуп, 13 000 мааҭ роуеит, иаҳҳәараны иҟои дара рҿаԥхьа? Сшьамхы нышгыланы еиҳабыреи еиҵбыреи зегьы срыҳәоит, иауазар, коллектив пату ақәызҵо, Аԥсны пату ақәзымҵо аӡам, адунеи зегь ари иакәшахьеит, аҳәынҭқарра зегь иакәшахьеит. Иауазар, сыздырам, ари ҵаҟоуп, анаҟоуп, арыҟоуп, хәыҷык ироу, хәыҷык иацҵаны абас акы анырмоу, иаҳцәеимпыр ҳәа сшәоит аҟазацәа. Насгьы шықәсык, ҩышықәса, хышықәса уџьабаа дырбаны, апрограмма зегь дырҵаны, ари иара хатә ҟазшьамоуп, ари иахатә кәашарамоуп, абри зегь дырҵаны, илықәҵны ицоит, нас даҽа ҿыц иааганы уаргьы угәы каҳауеит. Абалетмеистернгьы игәы каҳауеит, аруководительгьы игәы каҳауеит, ргәы камҳаӡакәа, ҳгәы камҳаӡакәа ишахәҭоу адунеи зегь иахыҵәо анкьа ишцоз еиԥш иҟаҳҵарц азыҳәан ацхыраара абри акзаҵәык ауп иҳагу. Убри аныҟала, ансамбль мыӡӡеит ҳәа сыԥхьаӡоит, иӡрангьы иҟаӡам, ҳаԥсадгьыл ыҟанаҵы, ҳашьхақәа ыҟанаҵы, ҳажәҩан ыҟаҵаны уи ансамбль ыӡӡом. Ансамбль есымша иаанхоит, аха иара ҳашԥазнеиуа аԥсуа ҟазара? Сара убриаҟара схызгахьеит. Нас усҟан сангьы салҳәеит, аҵара аҭахуп акәашара, нас уи, аха убри бзиа избеит, агәыбылра скит. Убри азоуп саб бзиа иибаз аҿы даанҳажьын, уи иара иҭыԥ иара иԥшаауеит ҳәа. Иҟоуп шьоукы-шьоукы мчылара бзиа ианиба ҟамҵаӡакәа, даҽаџьара дганҭарҵоит, аха илымҵыргьы ауеит, аха сара иахьа уажәраанӡа акгьы сахьхәны сыҟаӡам. Бзиа избеит азыҳәаноуп 50 шықәса абри аҟазара сзаҿу, исылшо ала, гәыблыла. Сахьхәӡом аҳәынҭқарра, адунеи зегь, 50 ҳәынҭқарра зегь аколлектив ҳакәшахьеит, абри ҳара ҳзықәшаз аҿар убыс иакәшо Анцәа иҟаиҵааит. Аҳәынҭқарра дуӡӡа аныҟаз ииз соуп сара, пату ақәсҵон, бзиагьы избон, иахьа аҳәынҭқар дуӡӡа Аԥсынра иҳамоуп, ҳнапы еидкыланы ишахәҭоу дасу иара иус. Абри сара абри кажьны мны џьара уалагар ҳәар, шьоукы-шьоукы ақәшаҳаҭхар ауеит, аха избан, сара исусу аҿы, сара издыруаҿы бзиа избаз, сацәхьаҵран сыҟаӡам, бзиа избоит, патугьы ақәсҵоит, сегьахымхәӡац. Аҩызцәа бзиақәа, Томас иҩыза иҟаз Руфик Дасаниа ихьӡ ахуп Гәдоуҭа ансамбль аҿы, Алик Чамагәа, аҷкәынцәа, аӡӷабцәа, Бела Чалокәа доуп, Маиа Герзмаа доуп, аӡӷабцәа, Сусана Џьениа ҳәа даан усҟан, уи леиԥш икәашоз дыҟаӡамызт. Аха сара абри ҩызаҵас ҳагьеиқәлацәан азыҳәан, абри Аркади Иашбеи сареи еишьцәас ҳҟеибаҵеит азыҳәан, ҳахьцозгьы гостиницаҿы ҳаицыҩналон. Кампучиа ҳәа убра Москва сара исыцалгаз аӡӷаб, апосол, Урыстәылантәи апосол Кампучиа иҟаз, нас, диццеит. Асписок аҿы данахәаԥш, Лиониа Какачиа ҳәа ианын, нас аҵара ҳаицалгеит, Лиониа дызбап ҳәа машьынала Кампучиа ҳахьааз иаацәырҵын, Аркади ашҭа дықәын. Аԥсуа ансамбльтә аӡәыр шәоума ҳәа урысшәала ус лҳәеит. Ара сыҟами, иҳәан, Аркади Иашба днеины, Леончик Какачиа дысҭахуп, дудыруама, лҳәеит. Ани Аркади иалидраауаз лареи сареи Москва ҳшааз. Дыҩны даауеит, уара Кәтол акәымкәа, Аԥсны акәымкәа, Кампучиагьы урдыруеит, абра урҭахуп иауасҳәар. Сыкәашара изызку, сышәара ҳәа изызку ажәлар рзоуп, ажәлар рзоуп ҳазыҟоу, абарҭ рҩызцәа аҷкәынцәа есымша зегьы ироуа Анцәа иҟаиҵааит, са сҩызцәа есымша сырзыразуп, патугьы рықәысҵоит, иреиӷьугьы даҟаҵоит.